Tuhin tamul kunga phun hrang rukin sak chun nghak a nih. Hi dama hi ruhai hi kin tuk a. Hi dama ruhai hi kin tuk a, kha khan a awm tawkin kin tan a. Chu chun kin thler a. Hi kai hi support hrang a chin te ke phun hai kha. Hli in a muk tluk nawna hrangin kin tan chan. Nghak a hi an bel a thil thaw vel. A hi thaw dan hai khom hi a chem khom hi a ngai hiu chan. Hi hi. Zuara chun chu sinan bel pawl an ti a ama hi. Chulei chun kin hang phun hrang chan. Hi kin roher kin sat hai kha kin hang phun an chu. Hi kin kin hang phun a. A ruk rukna hai hin kin hang phun chan chu hi kai hi. Tu chen hin 40, 70, 80 vel chu kin phun an tak chu hmawl te. A umzie chu 70, 80 vel chu a la lut hrang chan chu. Khu dam khun marul, marul a that chan chu nghak a in. Marul a eng hai kha, a hring maw chan ei ti hai kha. Hi khan kum nawka thawl hrang hi hi a bul hi sut kin ta hi. Fit 1 belin lo sut kin ta tu kum. Kum nawk an le Myanmar hai kha lo thlang a ta, a sunga hai hin. Chu zo a chun tamul phun nawk hrang hi man bit pap hrang. Khat khan sang an thum ei project chu ei hang man puitling tum chan chu. Hi tieng hai hi chu Pu Khawmte ra hun chan aw dai hi chu. Ṭhat khawp el tak an ni chu. Khuva nin zuk hmu thei hrang maw. Khuva chan khu. I ro umna hai chan khu. Chan chu ki ra hun chu. Hi tieng khu chu kum nawka a phunna hrang.